Dagiti sasarita ni Lola Aghila. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Taerugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Dagiti mula ni Ising. Iti lugar da Ising, ubing. Panagmula ti kang runaan a pangalalaan da, iti pagbibiyag da. Kat ni Ising ti addaan kalamiisan nga ima. No maipapanan iti panagmula. No labsan ti agsarita, itugkel na laeng ti may sa amula kat agtubon. Gapo iti dayta agalad na. Ado ti agang angkat ken kuana kadagiti maapit na anateng ken daddo mapay. Iti maysa nga aldaw ket Ne, Ising anak ko, adda ka meten. Kunak manunapan ka ijay ili, ta ilakom dagiti binuras mo abunga dagiti mulam. Kuma, nanang, ngam sa anak payla anak kaadayo, ginatang dan dagiti ipan ko kuma ijay ili. Anya, Day tatiag paiso, nanang. Iso anak kasubli akadagos diti balay. ne, nagswerte ka nanak ko. Saan kan anagbanog anapan paylaeng ijay ili? Wan nga rod, nanang. Ala nga rod anak, tainak aglaba ijay waig. Adon tinamurngan ta. Ay na, siya kunti mapanaglaba. Saan arumbang agbanog kayo pay? Ha, ngam Siya Ising. kun, nanang. Dito'y kalaangan balay. Siya kun ti mapanaglaba ijay waig. itay kapaylaeng akit kitaan balasang ko. Di ka kadi mapututan, idintutan na puto ti darang ti init. Saan, nana? Ita kailangan nakita dito ya. Saan kayo at taga dito yan ya? Saan? Ngam kanayon ka makita. Nang runa no daytay taripatwam dagiti mulam. Kano daytay agimula ka iti kayo, iti kabakiran. Ha? Di kan mas daaw balasan ko. Ising tinagan mo, saan ka di? Ha? Mudak, nana? Kas itinakunakon. Maayatanak kan ka. Gaputaam mom ataripatwan ti aglawlawa. Ado pa'y ti matulungam babaan kadagiti mulam. Iso asapay lakuma. Tagtalinaet ti kinasingpet mo, Ising. Tapno agbalin ka nga ehemplo ken pagwadan a pagtuladan. Ay na, nagbubunas man ti bunga dagiti mula ni Ising. Kita lang daw. Wen nga ron, tata. Sigurado anay mas da kita? Tatalaga presko? Ay, naku na maon. Iso ada kami ken ni bakit kao. Kanayon na dagiti mula ni Ising ti paggatangan may. Tada imas at talaga. Uray ni nanang ko, tata. Saan na mapan gumatang ijay ili? Kanayon ani Ising ti paggatangan na. Nagasat ti makaasawa ken ni Ising. Malaksid nga minanasing part. Nagagit pa'y. Talaga apagwadaan. Pudno launay day ta, tata. Mala, ta dumano nakman di tabalay da. Inak gumatang itimula na anatang. Ta isuman ti ipalutok ko ni Bakay. Bakit? Kunam anak ko. Wan, nanang. Damula nakitak da dya bakit itay bigat. Bayat ti panaglablabak ijay waig. Sino ngay dayjay abakat? Saan ko ngam-am mo, nanang? Am-am mo, nak. Ha? Day tatiag paiso. Mas daawak nga rod, no apay ngam-am mo, nak. Ne. Sino ngay nga tadayjay abakat nga ibagbagam, anak ko? Sana bale, nanang. Tano makitak tumanan dayjay, awisot diti balay, tapno maam-am mom. Alaman nga rod anak ko,
Talaga ngamin amasda awak. Ngamin, amin nga agindag dito'y lugar tayo. Kat am-amu tamat. Iso amasda awak iti dayta nga imbagam. Prutas mo tigatangag ita, iseng. Sige, tata. Da kayon ti makaamo nga agpuros. Jak ngamin masango. Kastaya. Ato'y tibayad ko, balasang ko. Agyamanak, tata. Mala, siya nga rudan ti makaamaw, balasang ko. Sige laang, tata. Agpuros kayo latan. Ay, kasanungay gayam amatan siya, noumdas ti binayada. Ay na, tata. Uray sumobra ti purusan nyo, awan anyaman na kanyak. Basta mangala kayo latan. Talaga nasinpot ni isingan niya, Lando. Ay, permi, Mario. Awan apulos ti makunakken ko ana. Nasingpat lang nga rodan. Nagagatpay. Kasla na bagas timbaga ma. Anya nabagas may... Agkurso na hada kan samat kan ko na, Lando. Ha? Oh, Mario. Makitam. Oray kalalim mabaga. Agkurso na hada ka kan isingan niya. Awan ti dagas na, Lando. Balasang na ising. Kat baro kamat. Isong awan ti dagas iti dayta amarikrik nam. Mario. No kayat mo, tulungan ka kan ising. Ha? Ay, saanin, Mario? Si kakit di met. Saklatan ti makamaw. Aday ta, nakaimulak manan iti sumagmamano akayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. Sigurado ado makkelan dagiti kayo nga imulak. Kat makatulong amang tengel iti daga tapno saan amargaay. Ising, balasang ko. Ha? Da kayo gayam, nana. Jak ninamnama makita kayo dito eh. Baragsa ka nakla ang ising. Tanakita ka nagmula ka manan iti sumagmamano akayo. Uwan, nana. Talaga ngamin ana semak nga agmula iti uray anya. Talaga nasingpet ka. Nasaya at dayta nga aramidam balasang ko. Sigurado ang makatulong iti nakaparswaan ti aramidam. Agyamanak, nana. Mabalin ka di akita ag dagiti dakulap mo. Ha? Uwan, nana. Adoy, oh. Napintas ti gasat mo balasang ko. Masarakam ti ragsak anaitani para kan ka. Nana? Nagasat ka talaga. Nang runa no agtalinaed ti kinasimpet kan kinagagat mo. Di kayag danag, nana. Saan to ang mabaliwan day nga ugali? Kasta nga minti pa ng padakkel kanyak ni nanang ko. Nasayaat. Adda itad ko kan ka, ising. Imulam. Tapakairanudan yun to amin daytoy amula. Ha? Anya kita timula daytoy, nana. Apay... Ha? Awat matunji bakat. Apay nga akalata nagpukaw. Sa dinungatan tinapanan na. Ay na, nabsugak si Kalandaw. Ay, sabalya talaga dagiti natengken prutas amulang ni iseng. Naimas. Pudno day tata. Nasustansya lang aro din. Nalakapay ti panangilako na. Huwin nga ron, baro. Talaga na irwam tayo nga kakalugaran. Akadagiti mula ni ising ti paggatangan tayo. Huwin. Sige, tata. Labsan kayo pa dito eh. At dangamin papanak. Mala, mapankalatan, baro. Anya jay imula manakaw. Intad kanyak di bakit nga ibagbagak kada kayo, nanang. Ha? Wan, diya ka muna niya klase ti mula day jay.
Basta ko nanamot apakairanudan tayon to kano amin dayjay amula. Talaga anakaskas daaw dayjay abakot nga ibagbagam. Oh, apay ang nagsana ay ka anak ko. Kuwang amin, nanang. Panagkunakat. Dat-datlag dayjay abakot. Apay, Dumngag kayo. Istorya kada kayo. No talaga nga gayat ka kanising. Sarong garam. Kung nata nga rudain, ipalapal ni Ayat, barang no may salat. Saan pa'y nga ita, Mario? Siguraduak pa'y makastrakak iti natalgad at trabaho. Kaya't kung amin na napintas to ti masakbayan ti bangunen mi a pamilya. No bilang ta ay ayatin nakmait. Amom lando, tulungam lang ni ising iti panagmulmula na. Siguradong agbalinto na narimat ti masakbayan nyo. Mario, Agpay sutin bagak. Oray po utam. Ne, umadala man ti rabi eh. Agawid ako. Tamang nusap-sapulin na ko ni Mrs. ko. apay aya anak ko. Apay ngayong kuyog nak dito. Nanang, kitaam day tao. Di mo't daytoy ja imulam idi kalman. Wan nanang, idikal man laang imulak day ta. Ngam kitaam tila nga na itan. Saan laang ang nagtubo? No di kat kasla na bayagan ang naimula. Diyos ko. Anya akin adat-datlag daytoy anak ko. Diyak amo nanang. Ha? Nanang, kasla adda bagas na. Kitaom o. Uwan ngagpayso. Ay ipay mantakal yan tati bagas na. Amon ta numakan. Ay na, makan ti bagas da ito'y amula anak ko. Naimas, kan makabsog, takas laadad anong na. Nanang, adda manan sa bali amulak apakairanudan tayo. Wala na ko, husto ka. Maragsakan lakit ti dagiti kakalugaran tayo. Gapo iti daytoy. Lakit di ay iparaman kunto kadakwada no umaida. Sige, nanang. Ay na anak ko, masiguradok itan. Talaga adat-datlag jay ibagbagam kanyak abakit anang tedken ka iti imulam. Ay na, naimas na ito abagas ti mula niya lang daw. uwin nga ron tata. Italangan na ramanak ng naimas. Kayat ko daytoy. Makabsog man. Kinsaan ka maispalan ang mga tanadanom. Pudno day tata. Naggapuan na nga daytoy abagas ti mula. Mula ni Iseng. Nahimas Ay, Ha? Anda manan sa bali amula ni Ising. iwan. Bagas ti mula ni Iseng daytaw eh. Ay na, talaga naimas. Nagdinamag kadagiti agkakalugaran, ti maipapan iti bagas ti mula ni Ising o Bing. Nagustuhan dagiti agkakalugaran ti nasao a bagas ti mula, ket tunggal adda ti agdamag, no nagtaudan na. Ibagada ang mula ni Ising naimas. Iso nga idiagangay, pinanaganan dati na sao abagas ti mula iti singkamas. Bueno Bing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing.
Kayat ko man nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.